Ib zaug no kuv yuav los thaij kuv lub tsev ntsuab seb lub caij no zoo li cas lawm nawb. Tej khoom hauv tsev ntsuab no ces tseem zoo zoo kawg nkaus li, ntsuab xwb xiab no xwb. Nraum zoov twb pib no lawm na ib zaug no na. Cov txuj lom pos no los zoo zoo kawg nkaus li lawm. Lawv nyiam a kaj muaj ntsis no tsawv tsawv na cov txuj lom pos no. Zoo zoo kawg nkaus li, los rau kuv tsob qos no twb zoo khawb no lawm thiab. Los rau tsob no yog qhiav daj, cov qhiav daj no kuj zoo ua tshuaj kawg nkaus li thiaj cog tau ob tsob, zoo zoo kawg nkaus li thiab no qhiav daj no na. Los rau tsob taub ntoos no, nyuam qhuav pib txi xwb twb yuav no ces tsis tau noj li lauj, khuv xim nws kawg nkaus li. Twb khwv khwv cog los twb tsis tau noj li os. Rau kuv peb pob tawb qhiav, cov qhiav no kuv cog qhiav me xwb, yog hais tias yog qhiav loj no mas nws ntug kawg nkaus li no, yog tias ib tsob uas nws ntxhov nphoov npaum no mas nws yeej ntug ntug, tab sis kuv cog qhiav me xwb ces nws ntug tsis loj. Los rau ob tsob tom no, kuv muab ntsw hauv av xwb ces tsis tshua zoo npaum ntawd. Rau thais npev zom thiab phav npoob me ntsis thiab tsob niag qhiav tom no xwb. Ces ib zaug no kuv ho mus nuv ntses lawm. Kuv thaum kuv nuv ces kuv tsis nco qab thaij lawm, ces kuv tus txiv ho nyob saum tsheb ces tsis nco qab kom nws los thaij ces kuv thiaj tsis tau thaij. Loj kawg nkaus li, loj ib xib thiab os cov ntses no. Cov ntses no yuav tsum muaj xaij thiab yuav tsum nuv ib hnub no lawv pub nuv ib tug, ib leeg nuv 15 tug ntses xwb. Cov ntses no nws qab li pas nees no, nws tsis muaj txha li, ces lawv thiaj li pub yus nuv tsawg tsawg li ntawd xwb. Ces nws ho, kuv tus txiv ho tsis nuv ces kuv ho nuv ces kuv hais tias nws nrog kuv nuv thiab. Ces muaj muaj pus liv tuaj kuaj thiab os, muaj muaj tas npluaj cov uas kuaj ub kuaj no tuaj kuaj seb yus nuv puas ntau. Tus ntses no mas tsis muaj xaij li, koj nuv ntau npaum cas los tau tab sis muaj muaj txha. Kuv nuv laib ntau kawg nkaus li, kuv qhuav nuv tau 3 xuab moos xwb twb laib ntau npaum li no na. Pov rhees noj pov rhees noj xwb os, cov ntses no kuv xuas cws nuv. Kab cua nab yeej nuv mag thiab tab sis nws tsis tshua mag npaum cws, cov no ces lawv noj cws xwb. Loj kawg nkaus li, nyob tus dej me me xwb, luag hais tias dej me ntses loj ces zoo li no na. No ces twb tau ib pluag hmo thiab ib pluag tshais lawm. Thaum kuv nuv ces kuv tsis nco qab hais kom kuv tus txiv tuaj thaij seb mag npaum li cas na, ces kuv tsis nco qab hais nws thiab ces mag mag ces kuv cia li nug kuv ua ntej lawm, ces los txog ces kuv mam li thaij xwb. Ces nuv ntses no tas ces ib pliag no peb ho yuav tua ib co w thiab. Cov w no peb muab tua vim lub caij ntuj no ces lawv tsis ntawg qe lawm na, ces yus tau muab tua coj los cia rau lub caij ntuj no noj. Cov w no zuav qe me me kawg nkaus li lawm. Cov txiv los noob qes me me kawg nkaus li lawm, lawv tsis ntawg qe thiab lawv tsis pov pom ces lawv noob qes thiab zuav qe me me lawm, ces lub caij ntuj sov kiag no ces lawv mam li ntawg qe. Lawv ntawg qe txog lub caij lub 9 hli xwb ces lawv twb tsis ntawg qe na, ntawg qe ua yaj ua yees thiab lau los tsis pom ces qe tsis qoos na. Ho tsis paub hais tias nyob rau lub caij, nyob rau teb chaws sov sov seb w puas nteg qe tas li xwb os. Nyob rau lub teb chaws Amelikas no ces w nteg thaum lub 5 hlis mus nto lub 9 hlis xwb. Hnub no peb tua ntau kawg nkaus li na, tua tau ib niag maum thoob no thiab tseem mus yuav tua kaum tawm tus qaib ntxiv thiab. Yuav los muab suav thiab muaj lub thoob no, ib thoob no seb muaj puas tsawg tus w nyob hauv no, hnub no peb tua seb tua tau tsawg tus. Ntxim qab kawg nkaus li na, muab ci noj mas qab kawg nkaus li. Twb muab suav tas lawm muaj 114 tug. Ob, tua w no tas ces ho yuav mus tauj ib tug me nyuam lub birthday na, ib tug las lub birthday. Peb tua w tas. rau txhais hnav lub tsho dawb dawb no birthday. Muaj 2 xyoos lawm. Yeah. Yeah.